Luar biasa. Adi ngenca tapi aku buku OGI, luar biasa kupelatih ateku. Langa denga ka buena tantangen kegeluhen si man alanken dalanenken serayan Tuhan. Sabap amin pe sekalak jadi serayan Tuhan, la menjamin kurangna perbeben geluh si ialamina. Payo ka la? Payo. Aturna ndai adi mbue idahin, kurangi Dibata min sitik man ukuren e, banci enggak? Enda la. Seri bage. Malahan si lanjut kali terguna enda. Adi i bas minggu si lepas, lit piga-piga dangkar perbeben kegeluhen serayan, e me tantangen si teridah. Si la teridah. E Kolose, Pilipi, Epesus, sejarah ndai bicara ban ke, dan juga tantangenna e me nina kuasa-kuasa, penguasa-penguasa si teridah ras si la teridah, si lit i awang-awang ras si teruh doni. E maka kuan jenda, si teridah, bage pe si la teridah. Bage pe pemurnian i bas Dibata nari. Jadi ateku ngatakenca bagenda, rusur si begi kata-kata me reh ganjangna kita nangkih-nangkih. Reh derasna angin e nerpa kita. Enca kukuri arah ja nge deba tantangen perbeben di bage ateku kap. Adi tata gereja enggo siap nimai dahin, tantangen geluh pe enggo sikap. Si la teridah pe mekatep kang idah, maksudku mekatep kang reh. I bas Dibata nari pe lit ka pengujin, pemurnian pe. Uga kami kari bentukna enda ateku ia. Nah, banci kataken maka arah kerina dangkar geluh serayan. Ia itutur gelah banci teridah megegeh, dingen banci jadi usihen. I bas situasi si ndai.